Posso correre i tachi? A destra. E infatti era quello che stavo pensando a fare. C'è dentro. No, no, quella era proprio senza, io proprio per serie, quelle.